Bonjour les amis, bienvenue à Une histoire et une chanson avec Laetitia. Aujourd'hui, nous lisons La souris qui cherche un ami d'Eric Carle, puis nous chantons Une souris verte. C'est parti! Vocabulaire. Écoute et répète. La souris. Le cheval. Le crocodile. Le lion. L'hippopotame. L'otarie. Le singe. Le paon, le renard, le kangourou, la girafe, le serpent. Les amis. Bravo les amis! Lisons notre histoire. La souris qui cherche un ami. Ce jour-là, une petite souris sort de chez elle. Elle s'ennuie sous terre et elle aimerait se faire des amis. Soudain, elle aperçoit quelqu'un. « Veux-tu devenir mon ami ?» demande-t-elle. « Non merci, hennit le cheval en cueillant une bouchée d'herbe. « Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. « Et toi, veux-tu devenir mon ami ?» Un crocodile. « Je n'y tiens pas, répond le crocodile en faisant cliqueter ses dents. « Moi non plus, ajoute l'oiseau perché sur son dos. « Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. « Et toi, veux-tu devenir mon ami ?»« Pas aujourd'hui, rugit le lion en secouant sa crinière. « Ça, c'est la crinière du lion. « Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. « Et toi, veux-tu devenir mon ami ?» « Non, je regrette, mugit l'hippopotame en galopant vers la rivière. « Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. « Et toi, veux-tu devenir mon ami ? Quel est l'animal avec ses nageoires ? Voyons. L'otarie. Une autre fois peut-être, propose l'otarie. En claquant ses nageoires sur sa peau humide et lisse. « Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. Et toi, veux-tu devenir mon ami ?» « Sans façon, réplique le singe en roulant des yeux sombres. Dis donc, ils sont pas très gentils ces animaux. » « Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. « Et toi, veux-tu devenir mon ami ?»« Non, non et non !» crie le paon en déployant l'éventail de sa queue. « Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. « Et toi, veux-tu devenir mon ami ?» C'est la queue de qui, ça? Voyons. Le renard. Certainement pas, gronde le renard en s'éloignant au petit trot. Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. Et toi,
Veux-tu devenir mon ami? Dis donc, vous avez remarqué cette longue ligne verte? Qu'est-ce que ça peut bien être? Ah! Pas question! Grogne le kangourou qui bondit comme un ressort. Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. Et toi, veux-tu devenir mon ami? Je n'en ai pas envie, soupire la girafe en inclinant son long cou. Ça ne fait rien, dit la souris en s'en allant. Et toi, veux-tu devenir mon ami? Dis donc, regardez cette petite queue, ça ressemble beaucoup à celle de la souris. D'accord, et même que je t'invite chez moi, dit une souris aux yeux bruns. Oh, regardez, notre petite souris a des yeux bleus et elle rencontre une souris aux yeux bruns. Mais qu'est-ce qui se passe avec la ligne verte qui était tout en bas des pages? Voyons, viens vite dans mon nid! Car voici un drôle d'ami qui siffle, un ami qui glisse. Regardez, elles se sont réfugiées dans le nid. Un ami qui a de l'appétit. C'était un serpent. Oh là là! Heureusement qu'elles ont un nid pour se réfugier. C'était la souris qui cherche un ami d'Eric Carle. Chantons. Une souris verte qui courait dans l'air. Je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs. Ces messieurs me trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Une souris verte qui courait dans l'herbe, je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Une souris verte qui courait dans l'herbe, je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera